My people, my people, when the veterans meet each other, na deep secret dey come outside o. That thing wey dem never talk, make una come hear am. That thing wey una dey talk say e be like say, make una come hear wetin dey happen. Sir Clems Ohaneze, veteran Nollywood actor back in the days. If you know, you go know. Our Papa Clems, e really give us beautiful, memorable times on our big screens. E don come outside, come expose Judy Austin. Yes! The thing wey Clems open mouth talk. My people, make una hear wetin don happen. Make una hear the main koko. Sir Clem Ohaneze don waka talk everything. Una know say Papa Clems, e don tey wey e dey fall. The man dey sick. The man no dey recuperate. If he wan come out, na still he go fall again. Dem go carry am rush am. You guys must have been seeing so many, many different scenarios and even blogs wey dem carry im matter well well. But that one no be the matter o. Wetin wey we dey come talk here no be the matter. The koko na im don spill, my people. According to information, Papa Clems Ohaneze and Papa Pete Edochie, una know say dem be good friends. Una leave say time now, and as they don age, everybody don go im own shell. They have always been good friends and good rapport don enter. Una go hear one or two things wey una go understand the root of Aganana Baby. Im body body, that life wey she dey live no be today own. Make I greet all of una, my people. Please, wetin I go gain if I no greet all of una according to una time, place and location when una dey watch our videos? Na JC Queen TV be this. I really do appreciate all of una. Thank you so much for your love, support for May Edochie. This is my most priority right now. Make una no please stop to dey pray for am, support am, please. She really needs it. My people, thank you so much. Don't forget to subscribe also. Join our membership if you have not yet done so. And also, tell a friend to tell a friend to watch our contents. Thank you so much. My people, make we delve into this matter. Tori wowo. When I say tori wowo, e wowo. Information don come around as they talk am o. Na so me ma go bring and talk am o. They say Papa Clems Ohaneze, una know say Papa Pete Edochie 2 days ago, when come dey celebrate openly, to whom it may concern, the public in Nigeria and internationally outside Naija, wey dey know am, love am, celebrated with him. Una see wetin happen as they give am so many degrees and awards and doctorates. Gbogbo tibo dem pack am give am. Say he don read well well, he really merits it, my people. Una see the celebration wey come inside, na there una go hear wetin happen. They say Papa Clems Ohaneze, person wey come visit am, I go talk am as they talk. Na him tell am say if he never hear wetin happen to Papa Pete Edochie, dem say one time Papa Clems come feel say maybe na something wey accident or something happen to am, he don kpai. He hold the person for hand, tell am say, wetin be that? Na wetin wey don happen, because una know person wey dey sick, no be problem to dey enter social media, no be matter. This man dey battle say make him heal, na him dey battle, no be say make him dey enter social media. So he no too dey updated unto all this matter, but make una know wetin dey happen. Na we bring am come. Wetin Papa Clems don, dem say, my people, as the person tell am say no, say him carry doctorate, so dem give am so many degrees o. As a matter of fact, na celebration, celebration wey dey for him house. They say na so this Papa Clems come say please make dem help am, give am phone, say he wan call Pete Edochie, he wan congratulate am personally as friends wey dem be. You know that kind of thing, because na good news. He say even though he dey inside chair, he dey inside hospital, no mean say if he hear something for him colleagues, especially when na good thing, he go just close him mouth. No, he no dey do like that. Make una hear, na here wey the matter start. They say as Papa Clems call Pete Edochie, Pete Edochie don even forget him number. Unto say na person wey no dey too call. I don't know if dem say him change him number o. No ask me, because Dem no tell me that one, but dem say him forget say na Papa Clems dey call. As Clems come tell am say na me o, Clems Ohaneze, dem say Pete Edochie, he was so emotional. Na so dem tell me o. Say he was so emotional. Him come dey ask am say how him dey, where him dey now. Say the last time wey him get track of him, dem bin say na hospital for Bayelsa wey him bin dey. Say now where him dey? Dem say na so dem come dey talk, you know, as friends wey dem be, him come dey tell am say na so my own be say if I dey house 2 days, I go dey hospital 5 days. But anyway, to God be the glory. Dem say dem come dey talk o. Na him come tell Papa Pete say, person tell me wetin wey happen for your house. Congratulations one more time. He even show me pictures. I see majority of your family. But the actor Yul Edochie, I no see am. Everything dey okay? Hope say him dey okay o. Him don move out of the country. Hey! Una know say Papa Pete Edochie, he no dey close mouth o. He no dey close mouth. Una dey see am when he dey give interview. He speaks as the thing dey do am for body. Dem say na there Papa Pete Edochie open mouth tell Sir Clems Ohaneze say Yul Edochie na prodigal pikin. Say Yul Edochie don waka with woman. Say the woman wey enter, dem say as him talk say don waka with woman, the woman wey enter, dem say na so Papa Clems say, please, I wan shut you up. Please, I wan ask you question. You mean say you don waka with woman? The say no be still Judy Austin? Dem say na so Clems Ohaneze tell Papa Pete, hoha dey ask am. Papa Pete no dey close mouth o. E talk am say yes, the woman don put our house upside down. Shey you know her that time wey she dey come location? Dem say na so Pete dey tell Clems. Clems say, why won't I know her? Chai! Dem say him call am, Pete, how and why won't I know her? You think say this place wey I sit down like this na normal? I never talk wetin I go tell you because of say you tell me say your son still dey with that woman. I go tell you something now. Because right now, dem say Clems dey tell Papa Pete o, I don't have anything to lose. My situation and condition, any place, anytime, I fit kpai. So I go open mouth tell you wetin wey dey happen. Why I go dey for house 3 days, come dey for hospital 2 weeks? No be normal thing. You don see how many churches wey we don waka? Just name it. My family, they don sell land. The houses, the little investment and treasure wey I get that time wey I dey do movie, my peak time, all the money don waka. Investment wey I put, houses wey I build, I don sell them just for me to keep myself to dey talk to you alive. But still, I still dey owe, but that one no be the matter. I dey owe, yes, I'm owing people wey dem dey come lend me money. I still thank God say I still see people wey dem dey lend me money, but I wan tell you wetin wey that woman do me. Hey, dem say as Papa Pete dey hear, him put am for louder. Him son Jean Edochie, una know am, Jean wey no dey even talk, dem say Jean dey for house. Him papa put am for louder, say make Jean dey hear well well, no be say dem talk am. Mama Josephine dey. Papa Pete no do like before wey go go outside, e put am for speaker, make I talk am as him be. Na so Sir Clems come dey talk am. Say Agadi na our baby, AKA as her name be Judy Austin. Dey say the time wey she dey come new, we dey all of us, abi? Pete say yes. E say na that time wey she do me this thing wey I dey here. I no know. I didn't know until of recent. Had it been I know, ha, she no for go free. I no know. Na him dey say Pete ask am say how she do you the thing, make we know. Because we don dey hear so many things. Let us know how she do the thing to you. My people, Clem say the matter long well well. Una hear, my people, please. Clems Ohaneze talk say the time wey Judy Austin, una remember when Mr. Obasi come outside talk say Judy Austin dey go, say she wan learn acting, dey go, dey leave pikin dem for house, say na Yul go teach am. He say Sir Clems come talk as dey tell him friend say that woman wey your son dey with, Judy Austin, the initial time wey she enter industry, when she dey talk to Yul, dey mingle with am, she dey mingle with us also. We dey three. But then I no know say your son go carry am do something very, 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 very serious like this. I no know say your son go even leave him family because of that woman. You know wetin wey that woman do me?" Pet say im hear many things, but make Clems please tell am, because the things wey im don hear from Judy Austin, im don tell im son, im don talk to am. My people, dem say Clems come dey talk say the time wey Judy Austin enter newly, as Judy Austin dey come near Clems Ohameze and three other famous actors dem wey dem dey in their peak days, unto say she wan be that Omotola and Genevieve fast fast, so she was shooting her shot. Anyone wey enter, na im she go collect. As she hold Yul, hold Papa Pet, hold this, hold that, na im dem say Clems tell am say, e get one night, my people, una hear, wey this woman call me on phone say she dey stranded, say the car wey suppose to carry her go their village when dem finish do production no come. As she talk to one of their guys, na so she tell me, e come dey cry for phone midnight. He say he no go forget that night. Say please, if Papa Clems know anybody wey fit help am go village, say he no wan go village tomorrow. Na today wey he suppose dey village, even though na 3 o'clock a.m., but she suppose to sleep for village. Na him come dey ask am say, why you suppose to sleep for village? Is it a must? You no dey fear say if something do you? Dem say Judy Austin say no, he suppose to go back village that night. Nothing go do am make him no go village. Please make him help am. If you know anybody wey fit help am, him go pay this, that. Na him dem say, as Pa Clems Ohameze dey tell Papa Pet, him tell am that time say, no fear, I go carry you, wait for me. Him say him dey in hotel room o, him don finish shoot that night, him dress up. As him dey see Judy Austin as a junior lady wey dey hustle, him say him go carry am. And Judy Austin cry say him get pikin for hand, this, that. Him say, no problem, I go carry you. Him say na that night wey the thing happen. Him say as we dey drive dey go, we dey drive dey go, you know say Naija roads, dem no get light, dem no get light. Na the bad thing. Ai! Sir Clems don talk am say as I dey drive dey talk to am, we dey gist, I come dey tell am say, you get mind o, you wan go village this midnight, if something do you for road, this, that, you dey ask me, I go carry you. Him dey tell Judy Austin all those things for road, dem dey talk. Judy Austin tell am say, if you drop me for my village, you no go go this night o, you go stay o, make something no do you also, you go stay, tomorrow morning you go go back location. Dem dey laugh. Him say small time Judy Austin say, please stop o, say him dey press, she wan go ease herself. Him tell say, ah, for this darkness you wan go ease yourself? Na so dem say Sir Clems dey tell Pete Edochie everything. Judy say, yes please, unless I go ease myself inside your car o, I go ease myself inside your car o. Na him Sir Clems say, no now, go down, but dey careful because anything can happen, you know how this place dey. Judy Austin go. Him say Judy Austin stay, stay, stay. Him come dey think say maybe Judy Austin dey do number two or something. Him say when Judy Austin come outside from bush wey him say him dey go ease herself, my people, the woman wear red red up and down, tie native chalk for all her body, paint her face. He say if he no bin look well, he no for know say na the same Judy Austin wey dey for him car. He say Judy Austin, wetin wey him do be say he no go forget. Judy Austin charm am. He stay stagnant, he no fit do anything. He dey know say na Judy Austin dey do the thing, but he cannot, as in, fight to comot there, to drive or rush or comot leave am. Judy Austin charm am for many minutes, he no go forget. Na so him talk. He never tell anybody that thing because he come feel shame even to talk. Dem go ask am say, wetin wey you dey do with that kind person wey you no know, midnight, this, that? He feel shame. He say Judy Austin do am something for him body, touch am for the part wey him dey do bedroom dancing, that area wey him dey do bedroom dancing. Dem say Sir Clems no go forget. He say, I no go forget. Say Judy Austin touch me down my downside. They dey do something for me too much. I could not even fight for my own self make I comot. When she finish to use me, she put me for car. He say, I no know say Judy Austin know how to drive. She drove the car. When we reach her village, she turn to normal human being. She leave me for car. In the next 30 minutes, him come back, stand up in front of me. I come dey get myself. The only word wey him tell me be say, if I ever tell anybody wetin wey happen this night, the one wey him see go small. My people, una hear? We no know wetin be the meaning wey Judy Austin touch am that time in the bedroom dancing area side. We no know wetin be the meaning wey Judy Austin do am. He say no know. He feel say, ah, he come pray, pray. He say, ah, this thing no go happen, nothing go happen. He say since then, that side he no fit waka. From middle to down, he no fit waka. Sir Clems no dey waka o. If you know, you go know. Please make una confirm am down. Sir Clems, he no fit waka. He no dey waka on his own. Na wheelchair or people dey help am. Many doctors, many native doctors don tell am. Even strong pastors, strong, they don tell am say na woman do you this thing, touch you, collect something for you, do another thing for somebody else. My people, the matter strong and e long. Dem say Papa Pete Edochie just dey like this. Him son dey hear, come dey talk say, abi I tell una say this woman no be person una go put inside house. Dem say na so Jean dey talk. Daddy, abi your friend don dey talk am now. I am one of the few inside this house wey I oppose when y'all bring am. Una say okay, make una give am chance. You don see your friend don dey talk am now. My people dey talk many things wey I no go fit finish talk inside this video. E plenty, e plenty. Clems, e tell Papa Pete Edochie so many things, even how he go use take avoid Judy Austin, but I go talk am for another video. I go say am for another video. This one don dey too long. Na JC Queen TV be this. Thank you so much. Please, make una like, make una share, make una subscribe, make una do all those good stuffs. And also, make una no forget to pray for me. Againa baby no be human being. I dey talk am always. No be human being.